Assalamualaikum. Puk, paket, Puk. Assalamualaikum. Puk, paket, Puk. Waalaikumsalam. Yo, tunggu sabanta. Puk, apa benar ini rumah Pak Yusri? Yo, ado apo, Pak? Ini ada kiriman buat Pak Yusri. Oh, dari siapa ya, Pak? Dari si Opi. Si Opi? Si Opi siapa, Pak? Gak tahu, Bu. Saya cuma ngantar aja kemari. Permisi ya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Opi sia lo lah ko leh, ha. Baa lo kok nyo kirim paket kamari ko, ha. Ka laki urang nyo kirim-kirim paket, ha. Awas beko abang kalau pulang, yo. Assalamualaikum. Dek, kopi, Dek. Oh, tunggu lu. Nah, kopinya. Eh, apa ni, Dek? Kok marah-marah bikin kopinya? Suami baru pulang, muka dah macam jeruk purut. Ada apa ini? Abang jujur aja, dari mana, Bang? Abang kan baru pulang kerja. Emang Adek kira dari mana, Bang? Abang gak usah bohong. Si Opi itu siapa? Si Opi? Si Opi siapa? Mana yang cantik adek daripada si Opi itu? Ngomong apa adek ini? Tanya si Opi. Abang kan baru pulang kerja. Mana kenal abang si Opi? Si Opi itu siapa si Opi? Alah, Bang, Bang. Abang jujur aja. Adek udah tahu semuanya. Apa perlu adek bawa buktinya? Oke, siapa takut? Tunggu, Bang, yo. Adek ambil dulu buktinyo. Ko buktinyo. Alasan abang lai. Ko lah jaleh bukti ya. Ado urang nan maanta nah, si Opi kecek e. Sia nan si Opi ko sabanai ko? Itu lo pakironyo yang adek parunguikkan dari tadi sama abang. Adek ingat nggak? Besok kan adek ulang tahun. Abang beli barang melalui si Opi. Adek tahu si Opi itu siapa? Si Opi itu adalah aplikasi. Jelas kan? Oh, paket kironyo. Makasih ya, Bang. Abang ndak mangecek tadi doh. Ih, itulah. Makonyo jangan cemburu taruih.